Yes, now welcome back. If you just dey join us, you don miss our top story segment, you don miss our newspaper headline review. No be me cause am. Yes, na you no quick wake. Join us. But I wan discuss very important matter. You know say when we start the show, I been talk am say with this rain wey dey come, e get im advantages and disadvantages. Yes, so people like me wey be say I no dey like heat, I like am. People wey be say dem dey work for farm, dem too dem need am. But disadvantage be say places wey be say better road no dey, gutter no dey, dem dey hear am, no be small matter. And na im mean say this period, na here you suppose test the house wey be say you need to live inside. Yes, so because the rain go expose ceiling wey dey leak, that one must to show. Road wey be say water dey cover am, e must to show. Area wey be say you fit dey sleep, wake up for morning, see yourself for your neighbor kitchen because the water don carry you and your bed, that one sef dey. So we wan discuss this rain and the effect on real estate. You know say anything wey concern house, na real estate people na im dey, you know, get that matter. We get Dr. Jonathan Idowu, wey be real estate expert for inside studio here with me this morning, make we discuss the matter. Oga Jonathan, good morning. Good morning. As I talk am now, I talk well, abi I no talk well? You don talk am well. Aha. I say make I put am for there. As this rain don come, abeg just, when you say everybody, different job, dey get their own season, and get as e dey take affect them. How rainy season dey take affect matter for real estate? Una prices dey come down? Abi people dey shy away? How e dey be? Just talk us through am. Basically, for real estate, this period, rain dey disturb so many things. Okay. Because first of all, due to the rain, a lot of people wey wan go site, dey always dey discouraged because, you know, especially in Lagos, the moment rain don fall like this, everywhere don block, hold up don dey, road don dey potopoto anyhow. So these things dey affect real estate. Then, apart from that, na this kind period people dey know where area wey flood dey, wey no flood no dey, because during dry season now, everywhere just dey dry. Wey be say you no go know wetin dey happen. But this rainy season go show everything gbagada gbagada as per say, okay, see as how this area take be and all that. So e dey really affect real estate because of the fact that to go out na problem. Then if you come get location for where be say na flood based area, na that one another tori entirely. So all these things put together, you go see say during this season, even business dey dey slow for real estate people. But e be like say e dey favour people wey be say dey find house, 'cause all these agents, dem no fit lie. You know say agent go tell you say, "But na perfect house, it's a perfect house." Yes. Once you enter, everywhere is dry, no water is there. Once rain don enter, as they tell you say it's a perfect house, the thing go begin dey drop, boom, boom, boom. You go know say something don dey. Well, I dey always tell people say if you wan find house for Lagos, especially for some areas like that, make you go during rainy season, because na that time you go know how the area take be, how the house take be. Because some landlord, dem no even care the way wey dem just do, just pack everything, just patch am put, yes, paint am, paint am like that. So person wey no know as e dey go now, e go don enter finish, na him go come see, find himself say him don enter one chance. You go see some compound, the water dey comot from ground. In fact, you know, dey fill everywhere. I know of somebody wey tell me say him rent one house for one place like that, wey be say during rain, na belle the water dey reach. Talk true. You know, and the painful part for am be say him don pay money, never reach 1 or 2 months when he move inside. So e come be say na area wey no fit stay. But to collect money back na problem. Okay, but make I ask question o. Whether rain or no rain, flood or no flood, e really dey disturb people. Because I remember when that time wey Lekki bin dey open, you know say na water, water na im full some kind area. People go still dey on top the matter, still buy the water. Dem go buy am, sand fill am. You know say some estates wey be say dey for this Lekki area, this Lekki axis, dem no get better gutter. That water no dey pour go anywhere. Still, people go dey rush to still wan buy the land. So you feel say this lack of infrastructure in some places dey really affect the cost of real estate? Of course, the problem is at times na some of these property developer na im dey do am. When you know say you buy land for area wey be say e dey prone to flood. Yes. The best thing to do is have a good design layout wey you don prepare say drainage go dey to channel out water. That's for people wey dey organize estates. Yes, because it comes from them. For instance, I remember one of our estate like that for Shimawa area. E get one, based on the way the land take table, When me and my architect and my town planner sit down, we begin to, we draft out a way wey be say there's no way water fit stay for the inside the estate, because a proper channel has been created. We just create everything here and there so that as water dey come, e dey get where e wan push comot. So most of these estates wey dey find themselves in that situation, na because say proper planning no dey for ground from the very beginning. And occasionally, e dey affect the price of the place, because when the person, especially person wey don invest, buy for that place, wan come dey think say, "Okay, I go buy am later, I go resell am." At that point, when the whole thing don dey set, if the person no dey careful, you go discover say the value wey him take buy am dey high pass the value wey him fit sell am, because of the fact say water don dey this thing. But even with that, if they can do, corrections can still be done. It's just to find a way to rechannel out the water. But Oga, you see, I dey look am say, I no know whether real estate, as e dey happen for Nigeria, na so e dey happen for other countries. I doubt. As you don talk am say, people wey be say don mark out area, say una wan do estate, they come begin dey sell land. Shey regulations no dey to ensure say before una go begin dey sell anything to anybody, you understand? Una must to ensure say drainage infrastructure don dey wey go channel this water comot properly before dem go begin sell land. Because once you don buy your land finish, if you still dey your hand for you to even mark out the gutter for your front, everybody just dey join, dey join, dey join the gutter dey go. You go reach where you go reach, the gutter no get continuity again. How you see am? Well, the thing has been, Abi that one no dey estate people hand, na government hand e dey. No, the thing don dey for ground for long. Yes. But thank God say the body wey we dey part of them, which is REDAN, Real Estate Developers Association of Nigeria, they dey try put a lot of things in place to make sure say people do things the way they suppose do am. Even Lagos State come join body, create one agency wey dem dey call LASRERA, which is the Lagos State Real Estate Regulating Agency. They come talk say for any real estate company wey wan begin dey create anything like that, they wan see your layout, they wan see your plan for the place, because so that dem go fit say, "Okay, add this, remove this and all that," so that the whole thing go plumb when eventually the place ready to become a full-blown area. Okay, na very interesting point. Na be say you don mention. I like the fact wey you say government sef don put join body, but you know say Nigeria law wey dey help us, we no dey lack am. Na the implementation, na im be the matter inside. But I go just say make you just give us small advice. If person decide to, you know say real estate don dey reign now. Anybody wey get few millions, he wan own him own house. Na true. Wetin and wetin person suppose look out for, especially for as e concern this season wey we dey? We don already understand the issue of flooding and all whatnot. But if person say you wan buy land, person don sell land give you, as you wan even begin dey build the house dey go, wetin you suppose look out for? Well, when you look this thing well, anybody wey dey buy land, buy property from anybody this time around, the first thing make him first look is the area. That area wey you wan buy the place, shey no be area wey be say dem dey experience too much flood? Now, let's now assume that, okay, him don even buy am finish before him discover say, okay, dem dey experience flood. The next thing na how him need to design how him own place wan take be. Because, see, the truth be this, na for this Lagos I see say person dey build house, wan build the whole house, cover the whole land wey him buy. And there's a need for what we call a setback for land. The essence of setback be say create small space wey be say you go fit create your own drainage system. If I dey build, I create my own gutter now. Another person wey wan build near me, e don see say gutter dey there, him too go create him own. Yes. That way, the thing go extend. No be everything we go say we wan wait for government to do. But most times, real estate developers have been able to make this easy because of the fact say they don begin all these things are things wey be say they don put in place to just make sure say, okay, no matter how e be, there must be drainage. Then person wey dey build now too must come do, make sure say as him dey build, him do proper piling and all those things wey go make the land dey at least above the ground a bit, na wetin I dey wey make you land be that. So that the thing go make am work. But you see, this thing no dey carry regulation, 'cause if you enter, like, the street where I dey live in for my own area, let's say our street be the first street wey be say dem build for that estate before other ones begin dey show. So some new, new people wey don dey build dey come, you understand? That estate don tey o, but I just realize as I enter, be like say na one be the oldest. People come dey raise their own land, you understand? Yes. Dey come high. Make come be say the other old houses wey don dey on ground, na dem come dey, exactly. Na dem come dey on ground. So e just mean say I fit just wake up, decide say I don already know say this Lekki, na so flood dey dey. Ngwa, carry my own land, make e stand on top my shoulder without any regulation. You know, nobody dey permit all those kinds of. If you just raise your land, go any level where you want. Basically, when you look at building regulation, one of the major things dem dey always look out for is if you, you know, dem no dey look out, dem no dey really look like the level wey you take raise your own. After all, na your money to use and raise am. But wetin dem just make sure is that, okay, if dem get certain things, regulation wey dem don keep for this particular area, say na so make things be. Dem wan make sure say, okay, you follow that pattern. But as regards whether you wan raise your own high or not, no regulation concern anybody for that. But basically, anybody wey get sense, when he don see as that place take be, Oga, no dey bring sense inside this matter. No dey bring sense inside, because many people say Nigeria, we dey suffer. We dey talk say make sense no dey. Na person talk that they say person carry sand go fill inside canal. You don buy that canal as plot to take build im house. Any right thinking person fit do that kind thing? So, but no talk that sense. Sense lack o. No, and you see, na some of these people too, because dem wan insist say dem must stay for a particular area. That one too dey follow. So that mean say make come dey inside canal. Dem go begin dey sand fill inside canal. But wetin dem no know be say, no matter how long, that kind place go still get problem over time. Dem come begin find compensation tomorrow when water carry am go. Na so e It's all right. Well, as Oga don talk, na you go borrow yourself sense unto yourself, by yourself, in yourself. When you dey select where be say you wan rent house, where be say you wan also build your house, whether regulation dey, regulation no dey, stop, ask yourself question, say, this thing wey I wan do, how e go affect me? How e go affect the next person? No be to so? Na so. Oga, thank you very much. Now, Oga Jonathan Idowu, wey be say I don dey talk to since, he be real estate expert. Wetin be your social media handle? Okay, my social media handle na @JohnnyIdowu. That is JON Idowu. And then that is on Instagram, on Facebook. Yes.